Ray Fiesta Sentensiador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagip di napalabas. Nembag oras tayo amin nga sa ngapada papagayam at tuyak manen iti Facebook page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentensiador Award ken mabuyadak kamangeg iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Tapno inak ibasa ken istorya kada kayo dito'y pakasalitaan ni Minerva iti Lawag City nga isu iti napili nangabak akas best letter of the third week iti bulan ti February. Ti pakasalitaan na ket napintas unay sut gapo na nga nangabak. Isunto nga ta ti best letter of the month of February. Alagad padaanan nyo papagayam. Ipagpakasik man lang i-like you dito'y page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentensiador Award. Ipalo yo ken kastamatan subscribe kayo dito'y YouTube channel na nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Tapos na kasta ket agtutuloy nga nung adakastoy nga may upload nga programa iti nga page ken ti channel ket sumrek kadagiti notification yo. At itibagayam nyo ni Manon nyo Nemi Ruiz. Idagtuloy pa lang sa Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Iti lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ingkam istorya nita. Nung kasano nga nangabak na tinapintas nga istorya ni Minerva iti Lawag City. Kastoy ti istoryanan. Agtawan idin ni Minerva iti 31 awampay idi ti asawa na. Apay? Gabuta nasugatan ti puso na ket kaslasan na nakayat ti agayat. Tadajay first love na nakiasawa iti sabali babae. Iso nga nagsakit unay tinakam na. Kasi nakagura na idin dagiti lalaki kasla nagbalinen nga man-hater. Ngem idi tanam amuna ni Alex ubingim iti suna ni Alex ket kabarbaro idi nga security guard iti bangko pangobisinaan ni Minerva. Nagkras nga dagos idi ni Minerva. Ang gwapo ko na ket gapo iti dayto nga panagkras na nagararapaap nga sape kumata maramanan naman ti arakop ti maysa nga lalaki. Sapay kumata maramanan naman ti bara dagiti agek iti maysa nga lalaki. Mailiw ket imaginan na ni Alex. Insanged na nga dagos tirik na kini Alex kinapudno na papabulsaan na iti 1,000 saan to ibaga. Intanto aglans datanto't pagbayad mo. Sikat no tagbayad tapno agparang sikat ya agbayad. Nagkurso na damat nga dagos ni Alex keng kuwana at nangarod managregalo. Regregaluan na. Ket napintas. Sakit napintas ni Minerva. Ti 31 nga taon na kasla ubing nga amang tilangana. Ket siyempre kas may nga lalaki inaarapap siguro mat ni Alex nga magunod wano matagikwana ni Minerva. Nagsinangid na nga rod aging nga naibaga ni Alex iti I love you keng kuwana. Uy, di kagang angaw kasta. Baka mamati Sa sino kumatisan nga may love keng ka? Ma'am, Minerva ka namang rada. Minerva, nagpintas ka. Nagpintas ti position ti trabaho. Sa managregalo ka. Ngam sa amok na sa anak amay karikan ka. Gabata security guard lang. Macho naman at gwapo naman. Aging kang sanda nga napupuutan nga dan nagkinaawatan tirik nada. Kaya di tinaminsan nga panag-date da. Saan lang nga ti restaurant tiramananda. Napandapayan iti hotel. Saan na pulos nga nagamak
ni Minerva anang isagot ti amin-amin na ti kinapintas na ken ni Alex numampay na bidapay nga nagamaam mo. Inted na ti amin-amin na gabong arod ta mailiw kadagiti agek ken aprus arakop ti maysa nga lalaki nang runangit kunana nga mapnek na unay nga mga rakop ken ni Alex gapot amatyo. Wait, mapnek met unay kadagitiya na irut nga arakop namuan digiti naganak kini Minerva nga tapag mamauyungan ti anak da nga may salaing security guard. Iso nga winarningan da. Ngem kunamat ni Minerva nga masigurado na nga talagang agayat ni Alex ken kuana. Mabalim ito nga tulungan nanto ni Alex nga mangiturupos iti kurso na tapno makapagturupos met lang ti college. Kinapudno na mapagayam ket inregaluan pa yen ni Minerva ni Alex iti kotse. Wow! Numampay saan nga brand new, second hand ng slightly used. At adamanin ti irut ti arakop ni Alex ken ni Minerva. At adamanin ti samit ni ayat kadakwada. At adang ited ni Minerva ti amin-amin. Ngem dimteng ti kinapudno nga nagsakit manen tinakem ken nasaktan manen ti puso ni Minerva. Nagsipud ta malaksid ken kuana ket addaghayem sa bali nga babae iti biyag ni Alex. Naibidyo ken napikturan ti kaopisina na. Ket idi ta ipakita ken ipabuya ti kaopisinaan na deta nga video ken picture ladawan da Alex ken ti sabali pay nga girlfriend na. Warila na paikis kaga papagayam. Warila na paikis ni Minerva ti sakit tinakem na dinapulos pagarupen nga adlagayam sa bali nga babae ti biyak di Alex. Tinawagan na nga dagos ni Alex. Inayaban na ket impakita na ti video. Impabuya na ti video ken dagiti ladawan. Nagdumugmet idi ni Alex ket saanen nga kapaglibak tinasakit nga panunuten at adda nga pinili ni Alex dayta nga babae ngem iti isu. Nagsangit nga nagsagaba manen ni Minerva wen ket kalpasan laeng ti duwa nga bulan nagikaten ni Alex iti bangko nga pangopisinaan ni Minerva. Ket kalpasan ti duapay a bulan nga panagsagsagaba piman ti balasang. Bigla nga dimteng ni Alex iti balayda ket nagparintumi nga mismo iti sangwanan ni Minerva. Minerva, imayak ditoy. Tapno agparintumi nga agpakawan ken ka. Give me another chance. Kinapudno na papagayam ket inarakop pay ni Alex dagiti duwa nga saka ni Minerva nga nakaparintumeng isu. Give me another chance. Sikat ipatpateg ko nagminduta ka ng pili kini Lovely. Tamalaksid kahayam kanyak kadadamat sa bali nga lalaki iti biyag na. Kaya't mga sawan papagayam nakarma ni Alex. Noan niya ti saem ngayon parikna na ken ni Minerva ket kastamat itinalakam na. Inyuman ni Minerva na ita nga problema kadigiti parents na. Kaya mo di nga talagang agbalbaliw. Give him another chance. Iso nga, damit laeng Minerva kini Alex itinagasawa. Nadan dati kabukbukodan nga balay kalpasan nga nakapaggraduar ni Alex iti kurso ng engineering, civil engineering. Tapi nagbasa ni Minerva. Kad naadan da iti talong anak sakbay nga nagmenopause ni Minerva. Ket naragsak da.
Deta papagayam iti pagkabuklan ti pagkasaritaan ni Minerva no kasano nga isu iti best letter of the third week iti bulan ti February iti Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Magustuhan nyo kadimot lang? No magustuhan nyo, paki-like dito yung video, ken paki-share, ken kastamatan ag-subscribe kay kuma iti Facebook channel, YouTube channel ni Paring Ray Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, ken nag-follow kay kuma, i-follow yo kuma ti Facebook page ng Rey Fiesta Sentensiador Award. Ala, pumakada akon ket aging ka ti sabalin tumanen nga may upload nga video ngayon kay manggigan ken mabuya para kadato tultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Ni manong yu anemi Ruiz detoy. Salamat po. Bye-bye.